Radio Histórica, el Museo de la Radio Panameña. Atención, aléjense de esta área sin más demora. Atención, atención, oficiales, soldados y civiles en la comandancia están completamente rodeados por las Fuerzas Armadas de los Estados Unidos. Sería en vano resistir. Tienen 10 minutos para deshacerse de las armas. Deposítelos en el patio al centro del cuartel y salgan con las manos arriba. Garantizamos su seguridad si se rinden. Si no obedecen esta orden, serán sometidos a fuego masivo y letal. Esto quiere decir que habrán muertos. Salgan inmediatamente. Atención, todos ustedes en el edificio. Se acabaron los 5 minutos. Tienen ahora 15 segundos para que se rindan. Si no, destruiremos el edificio y todos ustedes morirán. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Atención, aléjense de esta área sin más demora. Radio Histórica. Como presidente de la República, juro a Dios y a la patria cumplir fielmente la Constitución y las leyes de la República. Como primer vicepresidente de la República, juro a Dios y a la patria cumplir fielmente la Constitución y las leyes de la República. Como segundo vicepresidente de la República, juro a Dios y a la patria cumplir fielmente con la Constitución y las leyes de la República.
Panamá, Radio Histórica.